Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras marihita saluhukna amanginang, selamat Paskah na paduahom marihita. Adorak sutapuka kebaktiata di Bekasa Banagoton, parjulu mahita martangiang nahohom di Bekasa rohat tabe, martangiang mahita. Tapuji matuhatta marede mahita sian nomor 632 ayak sada saat rodi tolu anol di ayak napatuluon rap hita jongjong.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo gidariho ni Jehovah, marolo-polo jala merlas ni rohama hitadisi, batu nang binolokon ni aka pade bagas, ima gawe batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halawangan doi anggo di matata, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, para sirohana sumurung, didok hatamdo, ikom manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot imana Tuhan sangapon, say paruhay mahami, asauduk hami tulomoni roham, jala hot hami dihapor syaon nature, asa toktong makirim di haheheon dohot di hasangapon sugut silehonom mutu akan naporsia diho. Amin. Tangihon hamua patik ni debata, iman atas surat di 1 Tesalonik 4 ayat 14. Ai molo porsia hita, nong mate Jesus dot hehe, sadok togihonon ni debata do rap dohot Jesus, nang akan naung moding marhite-hite ibana, ido sahatna, atong rak mangidugogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupatik mi. Amen. Targo
atopoti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para sirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon, rodo tujulo di habang samhabadiomi, manopoti jala mangagukon dosa nami. Macai jojot huasahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, doho pabayan nami naroai. Dang huhaolongi hami ho sian nasa roha nami, doho nasa ati-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doso diri nami huwahin hami, dibahini tamadori masamu jalo uhumamu hami, tuhamatean salileng ni leleng nai. Alai nama por sumahami naik tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa roha nami, hasesani dosa nami saluhna, saya urupi mahai paubahan roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan ni dosa. Humokop hita gabe dosa do ibadah nasotumal dosa dibahen debata. Asa gabe hatigoran ni debata hita mar hite-hite ibana. Asangapom mana debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di bigu pasca napa dua honom, tarsurat di Markus 10 honom, ayat sia 110 alu, tajahamas secara responsoria. Ala yang go Yesus, nang mulak mangolu, sogo di ari parjolo dung ari sabati,
Di pataridaho do dirina jumolo tu si Maria Magdalena, sian ido di pabali na jolo pitu si bolis. Jadi lauma ibana pabawahasa tu akan nama dongani ibana na jolo akan namarsak jalan tu matanis. Alai dang porsiana sida naung mangolu jalan naung diida si Maria ibana. Dungi di pataridahon ibana muse dirina tu dua halak sian nasida marupahon rupa nasing dinalau marupasada nasida. Jadi dohok mana sida Roma maritaho tu akadongan nai alai nang nasida dang dihaposai. Dungi muse uju huldul nasida mangan di pataridahon ma dirina tu napun nasida. Magangku dohot jogal ni rohana sida ala soporsea nasida di akan naung martida ibana naung hehesian namate. Jadi ninna mamadok nasida laho mahamu tuliat portibion jami tahun hamu ma barita nauli itu nasana tinopa. Na porsea jala tardidi dapotan hanguluan. Na porsea wala nuhum do. Jala matada akan namangi hutun na porsea, pabalion nasida do akka sibolis marhite guarhu dohot makatahon hata naib baru. Joputan nasida do aku do. Jalanami inum rastum hamatean dang pola mahua nasida. Apehon nasa sida na tangana tu akan namar sahid. Gabe malum na hilala naona. Ido sahatna Bartua do akan nantu mangihon hatani debata ja naupiopsa. Amin. Taha tidak komaha porsiao tai, songon hina tidak koni dongata saha porsiao di sadok portibion, rak mahi tamadok. Au porsia di dewata Jahoba, ido ama parguwo nasuha tudusan, na tumopa langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di dewata Jahoba, nasa sadai, imana tinubuo ni si Maria, nagabi-gabi siaton di parbadia adorong selabuhan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman di silatus. Nama titarpajal do ibana di hawa pinor silang. Natua tubo na turudung di tanom. Namulak mangulo di hari patuluhon. Nama naik tu surgo lau hudul tu siamuni dewata Jahoba. Amanai pargogo nasuhatu dosani di sima ibana pamulak sugot tutanoon mangung mihalak na mangulu dohot namate. Au porsia dito di porbadia, jala adoksa dahuria nabadia,
Huria hatofani ala Kristen akan abadia, doho dihasasani dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangulu sogo daging nihalak naung mate, doho dihangoluan nasora suda. Amin.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amanginang. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Boha ngata jalang dongata kiri kanan muka belakang. Toy doko kamu majo selamat Paskah tuak kadungan muna kaina ngamang. Ido, eleo senyum nautabu. Selamat Paskah, selamat Paskah. Ido. Aleo nang pola sahak tupu dia teh, holan na di jonok naipe. Nungabe, inang Naomi nungabe. Ido. Ala olo do songoni turipe na tu geleng na rangidok selamat Paskah alai tu pacebuk tu akka status dibai selamat Paskah nanti onggo di akka status na selamat Paskah Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih HP ripe na dijebu yanakon na dijebu dohok pinoparna dang didok selamat Paskah. Iya, ima jorai asa tahubasi bibilta. Tahubasi ma bibilta markite turpuk jamita di pasca na paduahon di aris sadarion. Ima di Yesaya 26 ayat 10 pitu sahatu ayat 10 sia. Yesaya 26 ayat 10 pitu sahatu ayat 10 sia hujaha madihita. Songon paropuan na gabe-gabean nunga jonok hasa sangana mangae poso-posona mangangguhi maibana di haberniton nai laos songonido hada daunami sian bohim ale Jahoba. Gabe-gabean donak kami mangae poso-poso do kami hape hira alugo do na hutubuhok kami. Dang tarpatu pahami hatuau ditanoi jaladung sahat hutu buhok kami isini portibion. Manguludo ianggo akka namatem hehe do muse bakekku ngot mahamu jala marolopolop mahamu akka isini orbuk ay naburni akka panodang do naburmu jala paruaron ni tanoi mamose akka nang matei ido yanggo sahatna. Hurian itu hata namarpungu kita di Minggu Paskah na paduahon di aris sadarion. Pernahkah kita merasa seperti berada di titik paling gelap pada hidup saat doa terasa tidak dijawab, harapan sudah mati, dan masa depan tampak tertutup. Pernahkah kita merasakan seperti itu amanginang? Berada di titik paling gelap pada hidup, serasa doa-doa kita tidak dijawab. Harapan sudah mati dan masa depan sepertinya sudah tertutup. Banyak orang berpikir bahwa kebangkitan hanya peristiwa masa lalu, namun firman Tuhan hari ini mengajak kita melihat sesuatu yang lebih dalam, yaitu kebangkitan adalah janji yang hidup di tengah-tengah penderitaan kita. Di Minggu Paskah nagabe momentum di kita, laho marningot hamonangon ni Kristus. Ditogi kodot kita tu sada inganan pakirimon na diukap dang margite hagogoon ni jolma alai margite tindakan Allah na melampaui sejarah dohot pengalamata. Dang sian gogo ni jolma alai tindakan ni debata, nama buah kita tu sada hamonangan.
membawa kita kepada satu kemenangan. Ketika Yesus sudah bangkit, maka kita ikut bangkit. Ketika Yesus hidup, kita hidup. Mari kita suara panurirangon ni si Jesaya di suatu do sada kasih tongan nabagas tu kesadaran ni bangsoi. Dang tagamon tarpatupa ngolunay baru markite huaso ni col matidak. Alay ngolunay barui markite huaso ni debata. Jala hanguluan na siya kamatian ido debata patu pahosa. Jala ido na tapay gut-gut di malam pasyon. Tapay gut-gut di Jumat Agung sahat tu minggu Paskah. Maka monakon di kemenangan Yesus di tonga-tonga ni penderitaan ni gabe suang mangolu kita marlas ni roha marolo-polo partodiota. Markite barita haluaw non di paingot do kita pabua ulaw ni debata melampaui batas ni ngulu ni jolma. Dan ini sangat luar biasa. Moloro kita nuaing dipaskan na padua konon maka mulatekon. Gidi binna itortay deho donatari edde tahena perjulu nungatalu dibain aina ngona. Iya keras. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ale mangedehon haleluya ibe. Haleluya. Dan itu semangat. Haleluya. Iko songonido dah. Tahu ji dah? Boy, haleluya. Ale ko senyum. Wah mana marlas ni roga. Baik ko kamu ma ina Naomi. Baik ko kamu ma jo itongos geleng muna tu hamu tu rekening muna 10 juta sonari. Boha malas ni roga muna disi. Ina Naomi ma jo dah? Ikut tadado no ni dah? Sada dua ya. Haleluya. Haleluya. Nungake Yesusi. Berek kamu mano di rekening muna tabah 10 juta. Iya. Diturpukon di patorang do paru kilon ni Israel. Markite sada metafora na paling syarat ima di sada ina na gabe-gabean nanaing manubuhon yanakon na. Maaf. Sudedo kita akaina na okea manubuhon yanakon bodo petahilala tahe. Songo dia haci na. Bodo pe. Ina naumion. Ingot tamu do pe. Ingot tamu do. Gebe huingot 17 tahun na salpu menubuhon anak kokuau. Songo dia haci na hudok madi rohaku. Na hurang burju HP kanau tu inokku. Ido deh. Hudok do di sidi rohaku na hurang burju au ti inokku. Bohama musekan molota perbadikon di pakokopon ni Yesus di tonga-tonga ni ngoluta. Berek kita ngata pa ikut-ikut. Songo dia panaunon ni Yesus di tonga ni ngoluta. Dilekon ngolunay baru. Alani dohonota ma. Na hurang burju au hapetu de batakku. Ido tahe. Ido. Olo. Na hurang burju au tutohaku.
Hurang berjuau mak kamu lihat ekon. Berkita mah. Sahalak paropuan namar kamulian alai dakkea digilala las rohana namar poso-poso nang pegabe-gabean berkita. Di patorang di parukilon ni Israel markite sada metafora nama cai syarat dengan penderitaan. Di gobar kodoho sana songon naluja marsak songon namar porang diadopi ibene. Itu menggambarkan penderitaan bangsa Israel di hati hai. Namar sak songon namar porang mengadopi sakit. Saya kira na somer gaujungan. Berkita mah manginang. Molo saya kira sakit na somer gaujungan. Parir, dangol, digobar kodo pamatang na songon na terguncang. Maaf, alani kontraksi. Yang membuat sangat sesat. Lo jaibana markosa. Hira di ponggolhon galubang ni paddelean di situasi na songoni. Sekira na sudah gogona. Tapi dak karuar dope ngulu na baru sian bortian. Berkita. Mari kita bayangkan bagaimana sadaina naing gabi-gabian. HP di kalimat na terakhiri. HP dak karuar dope ngulu na baru sian bortian. Yesaya menggambarkan penderitaan seperti wanita yang akan melahirkan. Itu bukan penderitaan kecil. Itu sakit yang mendalam, nyata dan tak bisa dihindari. Amanginang begitu juga dengan hidup kita. Ada pergumulan keluarga, ada tekanan ekonomi. Ada sakit, penyakit, ada kekecewaan. Dan itu yang kita rasakan di tonga-tonga, di ngoluta. Terkadang kita seperti ayat 18. Kami merasa sakit bersalin. Tetapi seakan-akan kami melahirkan angin. Artinya kita sudah berusaha. Sudah berdoa, sudah berjuang, tapi hasilnya nihil. Seperti itu yang dirasakan waktu di konteks Yesaya ini. Dan pada saat ini juga mungkin kita mengalami itu. Pergumulan keluarga, tekanan, sakit, penyakit. Sudah berdoa, berjuang dan segala macam. Alai, saya kira na swadong elusna. Tangis. Di ayat 19, di 45, Tuhan menjanjikan kebangkitan. Debatana paubahon orbuk gabe haluaon. Maka di sini, di topik ni minggu, dipakai ke debata akan mate. Di ayat 19 Tuhan menjanjikan kebangkitan. Debatana paubahon orbuk gabe haluaon. Di bagasan godang ni asi ni rohani Kristus. Di puncak proklamasi ni si Yesaya. Di pasahat do deklarasi nasoholan uli. Alai dohot do. Makutur rohani colma. Jala mangaribagi abit padelean no bagas. Kebangkitan Yesus. Makutur rohani colma jala mangaribagi abit padelean no bagas. Dakolan pamatangi naboy dipabakit. Alani amanginang di ayat 19 dikatakan Tuhan menjanjikan kebangkitan. Mangulu domu sebang som. Songon janji kebangkitan, pernyataan iman, harapan yang mati bisa dihidupkan kembali.
Hubungan yang rusak bisa dipulihkan, masa depan yang gelap bisa diterangi. Dalam terang Paskah Yesus, Yesus yang telah bangkit, kematian sudah dikalahkan. Tidak ada situasi yang terlalu mati bagi Tuhan. Alani nang dipaulak, dipasuang musek. Maka jangan ragu, jangan takut. Segala pergumulan hidup, tekanan hidup, sakit, penyakit. Hari ini Tuhan janjikan mangolu domu sebang som. Janji kebangkitan, pernyataan iman, harapan yang mati bisa dihidupkan kembali. Hubungan yang rusak bisa dipulihkan. Masa depan yang gelap akan kembali diterangi. Dalam masa Paskah ini, kita diajak kembali. Yesus sudah bangkit. Paskah berbicara tentang kehidupan. Maka kematian bukan akhir, tapi kehidupan yang menjadi happy ending di tengah-tengah ni ngulu ni colma. Ketika Yesus hidup, kita hidup. Yesus bangkit, kita bangkit. Maka tidak ada yang terlalu sulit bagi Tuhan ketika kita terus imani. Tidak ada pergumulan yang lebih berat ketika kita terus mengandalkan Tuhan di tengah-tengah ni nguluta. Amanginang berita Paskah hari ini. Tuhan sanggup membangkitkan apa yang sudah mati. Ia tidak hanya membangkitkan tubuh, tetapi membangkitkan hati yang putus asa, iman yang lemah, dan pengharapan yang hampir hilang. Pada Paskah 2 ini, janji itu digenapi melalui kebangkitan Yesus Kristus. Kubur tidak dapat menahannya, kematian dikalahkannya. Karena Yesus hidup, kita juga memiliki pengharapan bahwa Tuhan sanggup menghidupkan kembali apa yang mati dalam hidup kita, memberi hidup yang baru, memberi pengharapan yang baru. Selamat Paskah, Tuhan memberkati. Amin. Martangnya kita. Mauliate ali Tuhan debata di pataruho kami tu bagas joromon marningot di hinadinggan ni asini roham di ngulu nami napalua hok kami jalabongot tami tu haluaon nasaliling nililing na laos idwali Tuhan na huingot tami di Paskah na paduahon di partikianon. Mauliate ali Tuhan di das-daso akaruas ni huriam. Ro di partikianon makamulatehon saluhut nai. Dilehok kongulu nai baru. Jala di patauho kami. Laho bongot tungulu na saliling ni liling na. Di partikianon ali Tuhan pasu-pasu masaluhut na akaruas ni huriam. Naro marsoba tu adopamu. Pasu-pasu nasida disaluhut akka pardalanan ni ngulu ni nasida. Pasu-pasu ngulu par rumah tanggaon nasida. Pasu-pasu ngulu par anak konon. Pasu-pasu nang sude akka pinopar ni nasida. Utangnya kok kami di akaruas ni huriam. Di tonga-tonga ni akka parkarejuan ni nasida ganup. Pasu-pasu nasida ali Tuhan dongani di akka pardalanan ni nasida. Di akka usaho ni nasida piali Tuhan. Totok ko nama masu-masu. Padao akka tahi-tahi ni parcahat. Mangomo nang nasida. Sian akka partiga-tigaan na. Pasu-pasuamu disaluhut di panggulmiton ni ngulu ni nasida. Utangnya ko kami ali Tuhan di akaruas ni huriam. Ianakon ni ruas ni huriam ali Tuhan. Nama sihol di akka sirokap ni todi. Asahoma na patuduhon itu akka partikian naneng ro.
Marlas ni roka na sida marulupulup nang natoras ni nasida. Nang di keluarga lepas keluarga. Nama sihol ditangis dohot ekel ni dakdanak di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Songon las ni roha nang pinasahatmu tu kami. Songoni mapasahatommu. Di tonga-tonga ni ganup keluarga nama kasih holi di hagabeon ni hajol maon. Pasu-pasu nak kuriam, pasu-pasu sude parhaladona, pasu-pasu tarlumobi di uluan nami alitukan. Laos homa alitukan nama masu-masu sude aka program di tonga-tonga ni huriamon. Marsanga maho, markite-kite parmingguan nami, di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Tapasaha ma peliata na dumenggat tutuhata marede hita. Tai dehon ayat tolu jong-jong mahita saluhutna.
Datangnya koma piliata, ale de bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhus sileho-leho nadenggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalong may gabi wap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti aso parhasyak kami pilihanon, pati bulo na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marakite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silegon-legon mito kami. Asalam gergir kami madok mauliate tuho. Marakite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu kami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tu kami, unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata bohina tuho jala di pasaorkon madamena tutodim. Selamat Paskah Madihita saluhutna. Kalau berseban no.